lama aku nggak main Minecraft. Langsung aja kita main. Aku main Minecraft, aku sukanya tuh buat diri sendiri ya guys. Aku pakai di Minecraft aku nih. Pernahnya dulu ya guys. Aku udah sekarang lagi kan berubah atau nggak buat HP sama itu loh, bekas aku main itu bareng mereka loh, yang waktu itu bareng sama itu ya. Kita lihat nih ya guys, kita langsung aja kali ya. Kita nggak usah megang apa-apa, kita jadi one punishment ini ya guys. Kalian tahu gak cara Elytra? Kalau komen di bawah guys, aku nggak tahu nih gimana caranya. Udah lama gak main Minecraft. Ya guys, aku malah ngancurin ini ya guys ya. Aku malah ngancurin ini guys. Ini tuh punya Mas Malik nih, Mas Malik. Ya, ini punya, ini bentengnya Malik Gaming. Kita benerin aja ya guys. Kita benerin dulu pakai ini. Nah, ini kan yang tadi kita hancurin ya guys. Atau enggak tambahin kali ya? Ini kita hancurin dulu kali ya? Aku juga nggak tahu nih. Kita itu aja lah, perbaikin. Oke ya. Ini ramuan kecepatan guys. Jadi kalau ini ya, ntar aku kalau jalan cepet banget. Tuh, ini suka ngelek banget. Jadinya aku ngancurin apa gitu. Suka ngelek. Ini benteng aku sukanya bikinnya aja guys. Kayak nah, ini bentengku nih. Kita masuk dulu sini. Terus biar nanti kalau kita mati ada spawnnya di benteng sendiri. Ini buat serangnya dari sini bisa ya guys. Tuh, ini benteng Mas Malik, benteng Malik Gaming. Terus di
situ tuh, yang itu tuh yang aku beletin itu tuh bentengnya abang aku ya guys. Terus ini benteng Ataka ya guys. Nah ini juga bisa buat serang nih, buat serang bentengnya Meli Gaming guys ya. Aku malah ngancurin benteng sendiri. Ya udahlah, kita perbaikin lagi ya guys. Kita perbaikin terus ya guys. Aku tuh susah gitu, masa perbaikin wae. Kesel aku nih kalau perbaikin we. Tapi gak apa-apa juga sih. Langsung aja kita jadiin Minecraft. Kita dijadiin Minecraft. Kita jadiin survival. Biasanya kita juga butuh waktu gitu. Waktunya kan nggak lama. Nah, oh ya ini yang belum survival. Apalah tuh, kita ada ini ya guys. Seharusnya tuh buat bentengnya tuh pakai ini ya guys, lebih mantap kalau pakai itu. Terus pakai blok yang ini juga kan lebih bagus gitu dilihatnya. Mana aku nanti ini ada yang buat kayak gituan segala. Wow, ada domba, tapi kita nggak butuh domba ya guys, kita udah ada yang ini, udah ada ikan. Sekarang kita ngapain ya guys? Sekarang mungkin kita nyerang hewan kali. Mana ya itu dombanya? Lagi ya guys, aku cari nih. Nah itu ada domba tuh satu. Tadi aku mbak, oi domba, mau kemana? Nah ini nggak kena guys ya, nggak kena lagi guys ya. Nah kena kan. Aduh, nah kena loh. Nah ya ayamnya satu lagi. Nah yang ini. Nah kena kan. Kita dulu ya. Aku malah mau mana guys. Ambil dulu. Kita lihat kita dapat berapa woolnya. Ada ini doang guys. Woolnya tuh aku nggak mau. Wool tuh itu dulu tuh. Apa nggak woolnya? Biasanya tuh woolnya gitu tuh. Gini ya guys. Dah. Di benteng kok. Di benteng tuh ada komputer. Di dekat benteng tuh ada. Jangan meledak, please. Creeper, lu ngapain creeper?
creeper, jangan meledak, please dong. Creepernya mana ya guys? Creepernya di mana ya? Creepernya hilang. Jangan masuk rumahku lagi. Masuk rumahku dia nanti bisa bentengku nih. Benteng aku soalnya itu udah beberapa kali gara-gara creeper guys. Parah. Aku bingung sekarang kita jadiin kreatif aja. Udah, terus kita jadiin hujan lagi. Aku mau buat rumah. Aduh, salah nih. Nah, tuh udah lagi. Udah hujan lagi deh. Kita kreatif, terus aku mau buat rumah yang bagus. Karena nggak di sini guys. Nih, ini bukunya sama bu. Ini temannya mana ya? Tempat rumahku yang asli mana ya? Dimana sih guys? Aku bingung nih. Kena atau kesana ya? Apa aku lihat peta aja ya guys? Nah, kita lihat peta aja. Peta kosong, peta mencari kosong. Ini aja. Kita buat peta. Jadi semua. Tempatnya gimana tuh? Mungkin kalau kita jalan tuh tempatnya gimana? Cari aja deh. Kayaknya di sini deh. Kayaknya di sini nih. Buat lah, oh itu rumahku. Nah, kita kesini. Jangan lupa kita tutup lagi. Ini rumahku belum aku baru bikin rumah ini pas survival. Aku nggak nge-cheat ya guys. Aku nge-cheatnya cuma tor sama itu doang. Namanya cuma sama kasur. Nah, aku udah banyak banget. Ya, aku belum buat ini guys. Kita kesini terus kita beli. Tuh, di sini kita harus simpan banyak banget. Kita terjebak di sini guys ya. Oh my god, tinggal pencet ini aja ya guys nih. Yang aku bulat ini nih. Tuh. Tinggal ini nih, udah. Wow, kan aku ngancurin ini enggak apa deh. Sebenarnya pakai itu aja.
malas gitu ngambil blok-blok yang gitu. Kita kesini aja, lalu kita akan kesini aja, terus kita terbang lagi. Kan ini suka ngelek, jadinya tuh suka kayak gitu ya guys. Suka air, tolong aku kejebak, tolong. Dengar hmm. Nah, udah ya guys, dadah guys, sampai sini aja videonya, dah.